Shubor nakaslem jong nongsan Hima. Kajingdon kamen sim ban kneria ke Ïarap da ulane ka kenhun kom shibanta ban kershan lem banang kentiu ya ka puli puthi khamtam hakish nong nong kendong bat ke jaka khapun lesi kan long ka wei ka jing nang ai men sim ya ki skol ba ken nang la ban ya chakman ban ai ka jing hikai shaki hebren Kahin Trap Youth Council Central West Khasi Hills kadai ka wei na ki kenhuan ka balami shakman ban kneria ke Ïarap da ka Pisa Nagbanta ban kershan Pisa ban bu uwe unong hikai Haga School Raj Mynsaw Secondary School Langpih. La ong ruba ka jing pai kmat kerpang jong ke HYC ya ketika school ke badan hakapun ban Ïarap Pisa ban bu uwe unong hikai kalalong nadu Snem arhajar khat khandai hadu menta shilak shipau hajar shi Snem kala ai man la Snem. Halor kani ka benta ka school managing committee jong ka Raj Mynsaw Secondary School Langpih West Khasi Hills District lengba u secretary teman basan RS Bani ulapha ka khubor sngongu ya ke HYC sengkme hapo ka jelam uba Robert Jun Kharjarin kumju ya ke HYC West Khasi Hills hapo ka jelam usamla lumlang kibala phai khmat sha ka tai ka school lengba ka jingno senyang la ong ru ba ka Snem arhajar arpawe arhajar arpawar Kaskul kalapha yakun ya ke SSLC shipongun bat kiba pas kilong khandaingun kiba poi first division iwe second division laingun bat kiba pas ben hinringun ha ka ba kani ka dei ka jing pas bha ka baningkong kaningkong nga pen pau gi snu e phi ki rangba lani ki samla jo ka HYC West Khasi Hills District Rimuliang tun circle Rimuliang circle kiba piliwan ban puskem ki ko samla HYC po prediction ke na lat bandekran bat ki samla na thu chapang school ta kalong ba ngak itu ki ba ngalong secretary juga Raj Mynsaw Secondary School Langpih terus kata ngampen pat itu ipi lemar nga khampuri sini sitai dari menta pat pat susu ba pemdai ba pin sakut bang menta mo dari mayai kerchan yengi kita kalong kowe na kalian jonga kerku kerto ya gini keseng dari yapi kerang pak samla pinoi alam ba pinoya ceprang kaban kersan le isnai ya kalu ka kamu keseng tang ini nga jatuh dekot po dekot kubai shude le dorikat dan batfi kalau ya ceprang na kesem karena kalian joki keseng guru bisa kam cembla mis wat tan sistem ru bi isiu man ka po jadi ke school Raj Mynsaw Secondary School Langpih minta kalau menjal ceprang kumga pementan ba kena school ru minta kala poe misis pak ni pundung nadu kelas 4 tu nadu kelas 6 nadu kelas 10 de hagri Snem arjar arpo wei la kalian jongi pak seput di kena school di kena kelas 10 saya ketika secondary school living certificate tu pak seput de kena ki poe Kentai ki pas way dari first division you distinction art athletic subject nata langut ki second division sangut ki third division te nak beta kani nagaliang jongi ke managing committee ni kan pau ni so program ya phi ka sek nagaliang dengan secretary jongka Raj Mynsaw Secondary School Langpih kapan pau des dokumen dak menta jongki bapirawan ni hamul Islam marbus kata ngam patmulat banyak dua pi pada ngapal itu uruk dago we henry mentapat ngapan itu dua kemat jongki lingkong ka Rimuliang sur manta Presiden juga HYC West Khasi Hills District nostoi pau ni pada kalian jongi ke managing committee ipun pau just ngau ke bakhau ya ka